Ada paketan guys dari Bu Haji. Bu Haji siapa namanya? Bu Haji Ipah Bu Haji Ipah di Kalibaru. dari Kalibaru, Cilincing, Jakarta Utara. Kita lihat guys. Isinya guys, udang gede, jumbo-jumbo. Oh lah tuh, mantap. Udangnya bengkok, nggak lurus. Udangnya bengkok tuh guys. Kalau lurus bukan udang namanya, cacing. Oh lah ini yang paling jumbo ini, mantap ini. Dibakar enak guys. Mantap. Makasih Bu Haji. Makasih. Mantap.